Helo, croeso I amser Actif, gyda Menter fe enw yw Lyn, a heddiw ni mae wneud gweithgaredd O Smotyn I Smotyn. Nawr, I wneud y gweithgaredd yma, yr unig beth sydd angen arnoch chi yw smotiau, neu chi'ch defnyddio unrhyw beth fel chalc ar y llawr, neu chi'ch defnyddio clystog neu tŵel gartref os chi yn y tŷ. Mae eisiau tyw bach o gwagle arnoch chi, felly os ych chi tu allan bydd hwnna'n well, ond ewch ati I trefnu'r offer sydd angen arnoch chi I trefnu'r gweithgaredd yma nawr. Nawr, y gyd sydd angen I fi wneud I dechrau'r gweithgaredd yma yw defnyddio'r O Smotyn sydd gyda fi a ni'n mynd I roi nhw mas ar y llaw. Un falle fyna, yn ardaloedd wahanol, a na beth sydd rhaid I ni am y gweithgaredd yma. A beth ni'n trio datblygu heddiw yw ein sgiliau sylfaenol sut ni'n symud. Felly, I ddechrau, gyda'r gweithgaredd yma, yr unig beth ni'n mynd I wneud yw symud O Smotyn I Smotyn wrth cerdded. Felly, byddai'n dechrau ar y smotyn gwyrdd, a ni'n jyst mynd I cerdded, dyn o'r brichiau, symud yn brichiau yn ôl ymlaen hefyd, a Smotyn I Smotyn. Dim ond cerdded o gwmpas O Smotyn I Smotyn I ddechrau. Pryd I chi'n barod, newn ni ddechrau gyda hwnna. Felly, os mae pawb wedi trefnu'n unan, ni'n barod. 1, 2, 3, bam, da ni. Cerdded o gwmpas O Smotyn I Smotyn. Newch yn siŵr bod chi'n newid cyfeiriad. Peidiwch a jyst cerdded yn patrwm syth. Mae rhaid I chi newid cyfeiriad yn aml. Newch yn siŵr bod chi'n edrych lan a ddim ar y llawr a cerdded O Smotyn I Smotyn. Cariwch ffyn, I dim ond cynhesu'r corff. Gallwch chi twymro'ch calon yn curo yn fwy gyflym. Os chi'n mynd i'r anoddach, chi gallu dechrau cerdded yn fwy gyflym. Da iawn. Cariwch fynd, 5 eiliad ar ôl. A diwedd. Na ni, da iawn chi. Wych. Newch yn siŵr bod chi diod, os ych chi moyn mynd I ôl diod nawr, cyn I mynd mewn i'r gweithgaredd unan, ewch I ôl diod, mae diod yn bwysig. A beth ni'n mynd I nawr, ni'n mynd I symud yn tyw bach fwy gyflym. Nawr, mae wahanol ffordd I chi symud y gweithgaredd yma. Os ni'n moyn wneud yn haws, ni'n gallu mynd ar y llawr, a crwydro a cropion ar y llawr, neu ni'n gallu crwydro fel llwynog ar y llawr. Mae hwnna lan I chi. Ond I ni heddiw, ni'n mynd I redeg. Felly, ni'n mynd I redeg O Smotyn I Smotyn. Cael ei ddangos, y breichiad symud yn ôl ac ymlaen. A ni'n demsgir ar y smotiau. Newch chi'n gwneud siŵr bod ni'n newid cyfeiriad. A ni'n jyst yn redeg. O I pawb yn hapus gyda hwnna. Ffantastig. Felly, rhoi cwbl eiliadau I chi fod yn barod. Ar 3, ni'n mynd I mynd. 1, 2, 3. Bant â chi. Dyma redeg O Smotyn I Smotyn, newch yn siŵr bod chi'n newid cyfeiriad. Cadwch ati, dyma'r calon yn curo fwy gyflym nawr, dylech chi'n cynhesu. Dylech chi dechrau anadlu yn fwy dwfwn. Da iawn, cadwch fynd. Cadwch ati. Camwch ar eich smotiau. Ffantastig. Neu os chi gytre, a chi'n dod o'r chalc ar y llaw, a chi tu allan, newch yn siŵr bod chi'n just camu ar y marciau chi'n wneud ar y llaw. 5 eiliad ar ôl. 4, 3, 2, 1. Stop. Ffantastig, da iawn, oedd hwnna'n rili galed I cael o fynd am y munud yna. Os mae angen diod, newch yn siŵr bod chi'n cael diod nawr. Da iawn chi. Ffantastig. Felly, beth ni'n mynd I nawr? Ni'n datblygu'r gweithgaredd eto. Cofiwch, os mae'n rhy galed, chi'n gwneud yn haws a ewch nôl I cerdded, yr unrhyw adeg, neu chi'n crwydro ar y llawr a cropian. Mae lan I chi os mae'n saff I wneud hwnna. Felly, beth ni'n mynd I nawr yw ni'n mynd I newid y ffordd ni'n symud. Os ydych chi syniadau fel gallwn ni symud? Neidio falle? Hercian, hopian?
neu ni gallu sgipio cywir. Felly, beth i ni'n wneud y tri yn nhw. Felly, beth ni'n mynd i wneud cyntaf yw ni'n mynd i sgipio. Felly, sgipio gyferbyn, pen ni'n gyferbyn i braich. Okay, ni'n sgipio lan yn gyferbyn. Beth yr un o ochr, gyferbyn O Smotyn I Smotyn. Felly, pryd i fi'n gweud hopian, ni'n mynd i hopian ar un trod. Felly hopian ar trod dde, a o'n i rod i cyrraedd smotyn i chi newid, a hopian ar trod chwith. Newid i'r trod dde, wedi newid i'r trod chwith. Pawb yn hapus gyda hwnna. A wedyn ni'n diwetha ni'n mynd i wneud yw neidio. Os ni'n neidio, trad gyda'n gilydd, breichio yn swingio yn ôl, a ni'n siarad neidio at y smotyn. Neidio at y smotyn. Os ni'n wneud yn tyfach yn oddach, ni'n neidio mwy pell, a mynd am pellter. Neidio am pellter. Cofiwch i glanio wrth plygu'r plentyn. Felly, pryd ni'n barod, ni'n mynd i ddechrau. Chi'n barod? Dechrau gyda sgipio. 1, 2, 3, bant ni. Sgipio gwmpas, Smotyn I Smotyn. Newch chi'n siŵr bod chi cyffwrdd smotyn gyda'n trad. Da iawn, chi'n ei ardderchog o dda. Cofiwch, peidiwch mynd rhy gyflym. Yr afwch i lawr. Newch chi'n siŵr bod pelyniad yn lan at y bolwn, at bwt o bola. Chi'n anadlu'n dwfwr nawr, mae'r calon yn curo'n galed ac yn gyflym. A stop. Da iawn chi, ardderchog. Os fydd angen diod ych chi nawr, ewch chi cael diod. Nawr, ni'n mynd i hopian, hercian. Felly, os ych chi'n barod, rowch chi cael anal chi'n ôl. Chi'n neud, siŵr bod chi'n cael diod. Cofiwch, os chi y gartref a chi moyn cymryd lluniau neu fideo bach i ni o chi'n neud y weithgaredd yma, ewch ati wneud hwnna, danfonwch e mewn at ni. Chi'n neud hwnna ar Facebook, Actif, Sport and Leisure, neu chi'n neud e ar Twitter, @sportcams, a chi'n ei gweld y lluniau chi wedi bod yn neud y gweithgaredd hyn gartref. Ydyn ni'n barod? Diod bach arall. A hopian nawr. Dechrau'r trod dde, yn ni'n barod, bant o ni. Trod dde, trod chwith. Newch chi'n siŵr bod chi'n newid. Trod dde, trod chwith. Trod dde, trod chwith. Ni'n fwy galed, rydych chi'n trwy'n breichiau i swingio. Esiglo'n o'n ymlaen a neidio'n fwy pell wrth i mi hopian. Cadwch ati, 10 eiliad ar ôl. Chi'n ein ardderchog o dda. A stop. Da iawn. Oedd hwnna'n galed iawn. Newch chi'n siŵr bod chi'n cael diod arall. Ffantastig, da iawn chi. Nawr, gallwn ni datblygu'r gweithgaredd yma a gallu defnyddio'r lliwiau ar y smotiau a symud o'r lliw i lliw. Felly, na beth i fi'n mynd i nesaf, wrth i ni'n neidio glanio. Felly, fi'n mynd yn lliw yr enfys. Nawr, sy'n da fi pob lliw yr enfys yma, ond ni'n mynd i symud. Felly, coch, melyn, gwyrdd, wyn i glas. Felly, mae'n rhaid i fi mynd o coch i coch, melyn i melyn, gwyrdd i gwyrdd, a glas i glas. Yna fel i fi'n ei symud. Felly fi'n dechrau draw yn hyn, a smotyn hyn, fi'n siarad neidio. Nawr, os i fi ddim yn gallu neidio mor pell a smotyn arall, fi'n gallu cymryd hanner wneud, a neidio hanner ffordd. Oedden ni'n barod. Felly, neidio i'r smotyn, ond ni'n neidio i'r smotyn nesaf. Oedden ni'n barod. Ar eich marciau, barod, bant o ni.
neidio, newch chi siŵr bod chi'n glanio gyda'r penluniau wedi plygu. Dyw'ch breichiau siglo nôl mlaen i helpu chi neidio yn pellter. Nawr hyn i gwyrdd. Nawr y gwyrdd nesaf. Cadw'ch ati neidio. Chi'n ei ddechrau gyda. Da iawn. Un naid mawr arall i gorffen. Da iawn. Wych. A ddechrau. Da iawn chi. Newch chi siŵr bod chi'n cael diod. A nawr, ni'n mynd i datblygu'r gweithgaredd unwaith eto i cynhesu fwy a'i gorffen y gweithgaredd yma. Nawr, beth ni'n mynd i wneud? Mae lan i chi pa ffordd chi'n symud. Chi'n symud unrhyw ffordd chi'n moyn. Chi'n redeg, sgipio, cerdded, hercio neu hopio, neu chi'n neidio. Mae lan i chi, ond mae rhaid chi symud O Smotyn I Smotyn o mwy gyflym â chi'n gallu. Ni'n mynd i wneud unwaith y tro cyntaf, chi'n wneud am 30 eiliad. Felly, ar ôl 30 eiliad, wedyn byddwn ni'n wneud am 30 eto a wedyn siarad curo yn sgo. Oeddech chi wedi cyffwrdd fwy o smotau yn yr un amser. Felly, oeddwn ni'n barod am 30 eiliad ar y cloc. 30 eiliad ar y cloc. Oeddwn ni'n barod yn 3, 2, 1. Bant â ni. Gwneud chi'n siŵr bod chi'n cyfri fan chi'n cyffwrdd. 4, 5, ni fi'n redeg. 7, 8, 9, 10. Fi'n sgipio nawr. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 19, 20. Nawr fi'n hegian. Cyrra'ch ati a stop. Da iawn chi, ar gartref, 30 eiliad wedi benni. Nawr, nes i 23 fyna. Felly, sgôr fi nawr yw I mi 23. Felly, 30 eiliad arall ar y cloc. Newch chi siŵr bod chi'n cael diod. A ni'n mynd i wneud ati I wneud eto. Cofiwch, peidiwch newid y symudiad ych chi'n wneud oherwydd bydd y symudiad yn effeithio'ch sgôr. Chi mo'n trio middi eich sgôr. Felly, wneud yr un symudiad. Nes I redeg am y 15 munud eiliad cyntaf, wedyn nes I sgipio. Felly, na'r 2 symudiad fi'n mynd I ddechrau gyda. Oedden ni'n barod. Ar eich marciau. Barod. Ewch. Da iawn, ewch ati, ni'n trio symud fwy gyflym tro yma. 6, 7, 8. Ati, da iawn. 2 eiliad yn ôl. A stop. Da iawn. Wych. A dderchog. 26 ges I fyna, ges I 3 yn fwy. Felly da iawn I fi. Fi'n hapus gyda hwnna. Nawr, oeddech chi wedi mynd I sgochi os chi wedi da iawn arbennig. Os ych chi ddim, peidiwch y becso. Oherwydd chi'n neud lot o gweithgaredd yn lan I hyd hwnna. A falle bod nawr bod y corff yn dechrau blino a chi'n blinedig. Mae hwnna'n iawn. Fi'n blinedig iawn. Mae angen lot o dŵr a orffwys arnau. Felly fi'n mynd I wneud hwnna nawr. Ond os chi'n mwy o syniadau fel I cadw'n actif, mae amser actif gyda ni ar ein wefan actif.cymru neu chi dilyn ni ar Twitter @sportcams neu dilynwch ein tudalen Facebook Active Sport and Leisure. Felly diolch yn fawr am dod gyda fi heddi a bod gyda fi am yr amser actif yma gyda Menter. Hwyl fawr a diolch.